Simbot dito iti mansyon apagtananda. Kakaasin na kinabkabil na. Pagat atapan ni Esteban ti asawa na ang makisinsinnarak iti sabali a lalaki. Ni Esteban Gabriel a politikas tila kabaknangan iti ili at timitlaan nagawan nga amana tinang panagan ket inpasurot da iti apelyido da Gabriel. Napanaganan nga rod iti San Gabriel ti lugar na ayan ti kalawaan a kataltalunan asakupon ti Hacienda Gabriel. Iti panagpasyar de Esteban ken ti katalik na ni Benito iti kataltalunan. Imbilin timon una akaduan ng tunagsim iti karabyan na. Tatakwatin da no asino dagiti maatap nga gipuspuslit iti apit na apagay nga inawagan na iti sutik. Ket itagagayem denggen iti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con sangre! Kasla kong mayabang tinapatan na. O may tatalon. Hindi na daw. Paglasap kami itibakan dito. Ho! Ho! Ang sabing kabayaan motos! Ho! Ang kami iti akikilabagnan. Ho! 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 Langgo ka! Sino nga tagay na tignan iti kabalyaw? Ni kadi Senyor Esteban! Minsa Benito, ama ka lang! Ay, kung gula na ano ni Benito, akatalagdayay! Mga smith namin! Malawan! Hingkay kitain tamang anusan ni Benito! Hamangan kitday na ni Senyor Esteban! Kapwanda ngamin aya, no da Senyor Esteban kan Benito Jagajay. Apaya dito nagpakita no may da dito'y away. No, nagsiinda, iso asanda nagpadlaw. Anak tidas kaya kabalyo. Anay ko. Natukusan disikad ko. Adda man nagkong aga-ariwawa. Adda nakakita ka niya. Ditoy! Adda! Ditoy! Tulungan niya! Uday kan, Benito. Anyangan tinararamid mo, aya. Di nakbabalawanan, Ate Dreyta. Amam lang arod akakasyak nga agituturedon. Ay, si Kagayam kayo, nakita niya natin nagiti kabalyaw, ito bakas titurang. Makalob, nalaing ka amamulo. Ilutin na kuma. Nangaling kinapasama kaya. Agasam, adayo kami ng nakita ni Tikaslaim, paano pa nagtaragay sinakaya makabalyaw. Uray ka na, agbuwaboy, di bukod nan. Ado pa'y lalabid mo, alakay, mate. Kita mo tibulo ka, ha? Nico. Kanya ka mo, Benito. Sikatag ka sa pulang itutulong. Sikatay na tinatangsit. Alan, ama, umasigid ka dito'y papag. Ano? Di sikat, Pedrita. Pulsaan nila kayo, Mau. Nico, di mo ital magtanasakit. Alam niyo ako makalog, Benito. Imatak na tiruan nila kayo, Mau. Dahil nagsakay. May mulagat ti may samatak. Hindi nagsakay. Nagadukat niya alam timon ay alakay. Iluto mo na atin na buwasikit ka.
Si kagaya man ang Pedrita. Dumanan ka. Ay na, senyorita. Kasla madandanagan ka. Ahawan gayam, ayan ni Benito. Itay pa'y ngor-orayin ka asawa. Kwa, isungarot ki mayak, taumay ko iba kaasan ang makaumay. Kan, no api adi na kaumay dito Villa, idirabi Ala nga, Ruhad, umay ka. Aday ka sa Ayan niya, asawang Pedrita! Ay na, ay, Diyos ko, ispalad na. Umasidag ka, adakos kan kwa na. Tapno di ad-adda nga akpunton. On, senyorita. Umasidag ni si Ganitoy! Pagsalsalot-salot ka! Ay, wan, senyor! Umaya kon! Senyor! Pasensya ka, no sikat ipangidas alag iti pungtot ko ni asawam. Napatid ti pagnami ko may dirabi, nga maapay adi may dito'y Villa. Isungarod ti ibagak, senyor. No apay adi nakaumay ni Benito. Awanan ti balor ti bagam, tanapalabasan. Saan na may sugli ti naglabas ng marami. Senyor. Hala, pumanawan ni Sika. Jakayat nga makita na itanopam. Senyor. Pumanaw kayo ti sangwa! Uwan, senyor. Ala, bayang tasyak dun ti mangilawlawag. Agyamanak, senyorita. Alam da ito'y. Nayon ti pagpaagas nila kay mo. Yudong yun, tapno mataming anaimbag. Ay na, agyamanak manin, senyorita. Naimbag ka unay. Anya kay maimbagada dyan na Pedrita, mi amor. Muchas gracias. Sikat tinagdamag, mi amor. Maamakak namin amang ibaga. Anya ti ginagara da jay. Apay na saan na nilakay na ti imay. Porque agikat ka din nakatalek iti asyenda. No, mi amor. Anya nga rod ti ginagara ni Iso. Nablo ka ni Benito. Gaputan natin itinagsakayan na akabalyo itinapan kayo ijay turod idi malam. Nablo ka mi amor. Anya? Inarayat ka dagiti manalon. Kat adda ita ijay balayda. Dayjay na injo. Kunggunana. Kasta ti ibagam ijay napudno akatalak mo iti asyenda. Gunggunana. Kunak. Tapangas dayjay na tao. Palangguad. Naal-ala na. Mi amor. Saan na dayjay na pangas ti pagsaritaan ta ita? Masiguradok. Adda kayat na ita. Iso akas ta unay mananti panangla ilo na kanya. Kailiw ka una yan, mi amor. Italaing manen na may kanta iti kastoy na oras. Yuti mo. Por favor. Talagang adda manan kayat na. Iso akas ta. Mi amor, saan aditoy? Mabantay di kwarto. Awan sa bali na tao dito'y Villa. Nagawid dagiti muchacha. Awan met ni Benito na pasaray o miyan iti basit na balayda na pinaramid ko. Iso na oray sa dino tanagin na yat. Pwede. Anya? Manchak. Mapantay di kwarto. Tiloka. Agpanginapay. Surot ang kiti kwarto. Anyan ti kastoy akasasaad ko.
may ayat agunay ti asawa. Ngam, apay akastoy ti aramidan na kanya. Tunggal masapon na. Kaya rigan na titigre nga umatake. Aramidan na ti amin akay kayat na. Adi naman na panunutan ang masakitan na. Kaya rigak man ang tinaramas. Iti namin adu-adaras. Iti namayan na kanya. Kanayo na kastoy. Manipod nagkalaysa kami. Diyan pa'y nananam ti samit ni Anat. Nga ibagpagadag iti nasawaan. Ikagumaakti umapaditi kama. Inakagtigwas. Kasla nakarugrug kita kiti panagriknak. Gapa iti na may ante asawang kanya. Diyos ko. Maging gatkaan at ipanagiptor ko iti sidong ti asawa. Di rumbang akas na ti damagag iti bagigan. Gaputa ay ayatat ni Esteban. Nagnagan ti turok na. Panawak latan dito'y kwarto ni. Nablesan laing to'y sikat mo, binitaw. Awan napiktaran na tulang mo, akasiti, bagbagam. Uwan nga ta, mayong nat kumatan, nupay nasakit pa'y laang. Agan ang nagkangamin no kwa. Di mo pagdadarandanan ti saplit mo iti sakaya makabalyaw. Tapno, di na kaysa. Di ka man mangisuro ang lakay. Ah? At daya padas mo nagkabayo, takundi suro kakit din kanya. Dapadas ko Tada kami ide, dagiti nadutukan agirilya. Iti babaan day di Emilio Aguinaldo. Kasla, makititak pa'y lati na pasamak ide. Barito ak idin apanawan. Imbag, tadyak na iraman idi anatay. Kadno si Morsoro kakmat kat iday, nakipagsansanay kadagiti makon ko na, balaha. Huston? Saan mga tila is-istorya mo adi nakapapate? Niya, nagloko kan pinitaw. Kastaki din ti bagam kanya nga adayaw alaglakayak ng musika. Kadno ag-istorya kay mananiti saan ang nakapapate? Makauma kayon? Agawit kayo kay din? Pedrita? Pedrita? Agaso! Pedrita! Pedrita! Katalugayam, senyorita. May kapten di pilaway. Sarade! Kaduan na ko, ma. Sa dilo, senyorita. Kayat ko timapan ijaayan ni mamang. Ngam, kayat ko nga takaduak. Isa ko yugan nak, ha? Oo na. Mabiit na ang kasukataktutan diling ko. Kan mga laak iti panyo. Sige. Ay ngam, dumanon ka pa'y, senyorita. Nagpodo ti darang ti init. Saanan? Dito yaklatan. Sige nga, Rod. Mabiit aklaang. Orayan kan, Pedrita? Da senyorita Lolita, kan Pedrita dagiti naglugan iti kalisa. Papananda nga ta. Hiya! Kamakkamot ti kalisa nagluganan da. Damagit mo sa dino ti papananda. Hiya!
Da kaya tegastoy na maararamid binito. Apay, senyor. Imanaw manen ni Lolita na di man lang nagpakpakada. Ha? Ha! Lokha-lokha day dyan na babae binito. Kaya't nansamanan ti makabil. Senyor, nakitak idakin ni Pedrita nakalugan iti kalesa. Anya? Naglugan ni Isuday ti kalesa? Napananda? Diyak mo, senyor. Kinamakam ko ti kalesa, tagdamag ako ma. Ngam jakon nakamakam, edi kalat nga da bagun ang nagsara iti kalsada. Kat nalingdandan. Edi makaalis ti bagaw, diyak nakita idan. Oh, may sakamat na mulo! Senyor. Intong maminsan, nasaysaya at langan na di ka agibagan o awan na pintas sa barag tinaramid mo. Dispensar nak, senyor. Gusto! Awanen ti balor ti bagampay ta di mo idam nakita pay, binito! Sayang, Pedrita. Di ka naabutan ni Mamay. Napanit gayam iti ayan ni amiga na Margarita. Wala rod, senyorita. Si Kaman. No surutan ka balay da Doña Margarita. Saan eh, Pedrita? Amangan ni pagawidin nakmat na adagos. Tabi na kaya nga iti pagsaritaan niya, maipapantan niya. Aguri ka man, senyorita. Madlaw ko ang kaslab ka pakariribukan ka. Talaga nga adda, Pedrita. Ngam, kaya't pala nga agibaga iti sa bali. Ha? Apay na yan. Ibagam mo anya ti problema. No amo, no adda ti itulong ko kanikawan no awan. No, awan. Nilaang mamangko ti amo ka makatulong. Kan makapabangir kanya. Isa ti amo ka makaibaga ni anya ti umno aramida. O sige, saan ka pilitan amang ibaga kanya ti problema mo? Urayot no kaano ti panangibagam. Agyaman nagpidulita. No kay kasta. Dawatot ko matitulong mo. Ha? Di ka magdanagan. Saan ang paglabinita ti problema? Maragrag sa tanak. Gapo ito da ito eh. Ang madamagan akman. Diyak namin ang mundo kabailakwan mo saan. Ala. Ruan yaman day ka a problema, senyorita. Adak akalayon iti sibay mo amang salakmagan ka. Ay, marinsa din bagak Kasano ko masalakniban ka. Imposible. Agyaman na kiti panangisakit yo kanya. Agyaman na ulay. Ibawod ka pa ilaeng dito istalyon. Kita ilaeng no adari tatabir na ni amigo Alfonso. Nagsamit laki di paragis-isom na ita babae. Buenos dias, Senyor Esteban. Ala, gusto ka di matlagi Espanyol ko, Senyor Esteban? Ha? Apay apangaton, pababain nakmat na nakitaan, Senyor? Ha! May sakamot nagraraman. Saan na bagay iti kasken ka naglaklako iti arat tagsao iti Espanyol? Ibabam lang iti kalidad ti Espanya. Talaga suplado rin tao. Bandido! Bakit na nakasama ka Tulisan? Tulisan! Ako pusan ka man amin ang anak ko! Pagpagay naman niya tan! Diyos sa walang asay! Kaastan ka kami! Anya tinapasamak iti day kagundaway.
gagayem. Diliwayan at arabayan to'y kabarbaro anubela tayo anapolwan. El Oro con Sangre. Insulat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributaso. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre.